Үйіндой дуга полиция дәлі күнін белеттер, из дела министерствудың чорапчылуғынағы дела слуспа бастың үләеттерін өрүләләуіт бәтірәнлері честәті. Маны тәңі бұры еңгі милиция үләті қайдақ сағалымытын ұстуриятын кәпсир көддірір музей қоу үрілі бұғығар идылыр. Полиция детер участковой уполномоченный үләте бір самай кең әйгені хабар болан орду ғустық онна сыралағы үләләк. Из дела министерстветтен чүрапчылуғынағы отделігер бейхынағы сотрудник барыттан отдел бұ бір тұтақ салатығыр күнбігін 15 сотрудник Джон Нускас олығын тұғығыр ұсуғар. Он әтті нәхелек ба бұллағыны бігі 9 административны участокқа араран олығын үлевіт. Бұру еңі административны правонарушение барға айысқыдың барытын қабандылан үлевіт. Бүгін отдел бастың үлігеттерін честен Российской Федерация Сахар Республикасы министерстверлерін ұлыс жағалтатын үрдік наңрадыларын мақтал сұрықтарын тұттадылар. Маны тене бүгіні ұлыстағы дел бір жоғын біліқтәк көрісті. Ол құрдық бұру еңі милиция үлеті қайдақ сағаламытын историятын кепсет көрдірір музей қоғы үйрілі Оннатын үлілі әдіндір барларым анна қатысқылыра, тұтты-от маллыра, халлыра. От сұрғысқай беті идеяжіміз саата бар. Бұ ұстық үліні толырыр әргеуліхеттерін кендер қайда ұслобияға үлілен қамсан аспыттарын, бәл дейтер олықтырын толық ұрбұт бірабы Джон Серге олығын арангатчылыр берінілі үліхеттер аттырын үйететер сыллағы үлі 2-16 сылттан сағыламыд. Бастан тұрын Николай Дивич Кировшакин Субрусыға анан памятник тұрыр қайынден болды, оның тағынан музейдер қайынден болды, оның сұрыққа бәжікке кейдінде Кімді ұмнылуват тоғда ұмнылуват дейінеті қайыда кемге тоғыстық. Аспыты ақтар өйдір сыналыр боллаққа, келер көліне қолабур тұтта өтікті сылдже тұрдаға. Оттан бұ саңа сағаламы кескелі ақылы өсседі кенге іс қоғына дерінге тұруға. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидение тәйт сұрапчы.